เช้าของวันธรรมดาในดินแดนปาตาโกเนียของพวกเราวันนี้ดูจะสดชื่นกว่าปกติเพราะที่นี่เราได้มาเจอเพื่อนเก่านักปั่นจักรยานรอบโลกที่เราเจอกันตั้งแต่การเดินทางกลับบ้านครั้งที่แล้ว I don't want to sound braggy, but I'm quite good at making fires. The most important part when making a fire is to prepare all the pieces before you start it. So you don't. I learned when I was small that all the pieces you put on, it should always be the double size. Like if you put on, if you start out with a piece like this, the next piece shouldn't be more than double that size if you want to have a good fire. And that's the key to starting a fire in any weather, in rain, storm, in winter. ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคชะตานำพาหรือเป็นเพียงแค่ธรรมชาติของการเดินทางที่ว่าการเดินทางนั้นเป็นของเสพติดเมื่อใครได้ลองแล้วก็มักจะหยุดไม่ได้เลยทำให้เราได้เดินทางมาเจอกับเพื่อนเก่าคนนี้อีกครั้งนี่น้องเอมิลกำลังพยายามทำขนมปังนะคะนี่เราจุดไฟทั่วบ้านเลยนะคะมีเตาอันนี้แล้วก็มีเตานี้นะคะแล้วก็มีเตาผิงด้วยพอจุดไปแล้วก็เริ่มเพลินนะคะเหมือนกับจุดที่ไหนอีกจุดที่ไหนอีกเลย ไม่ต้องใช้แก๊สก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเปลืองฟืนนิดนึงI have never done this before, but I'm gonna try. I've been wanting to make a bread for a long time now. I haven't had the right opportunities. So. How long that you have been learned to making bread? I just learned it from a guy like a couple of weeks ago. If I have the opportunity, every time I get to oven during this trip, maybe after 3 years on the bike, when I come home, I will be a bread professional. Good. I hope that when I can come home, I will learn many things because I want to live more simple. I want to try to bake my own bread and at least what I eat, try to feel like that I know where it comes from and like. Why is that so important for you then, like making money and buy the bread? yeah, that's true. Yeah, I don't know. I just think it's interesting. It's something that has intrigued me to do stuff on my own all the time. It's been very interesting. When you see someone making bread and you're like, wow, it's so tasty, and then you try it yourself and you realize, wow, it's really hard. Then you realize everything is art, you know what I mean? Like so, like maybe that's why I want to try. I want to learn. I want to learn how to learn. Not only it doesn't matter if I'm good at it. I just want to try it. How many things that you have learned like, on your road trip? Yeah, that's a hard question. What have we really learned? It's a lot, yeah. No, but like I don't really know. Like sometimes you feel like, oh, I've learned a lot. And sometimes you feel like, what have I learned anything? But maybe we've learned like you learn more about yourself, not so much many skills. จากเมื่อ4 ปีที่แล้วที่เราได้เจอกันน้องเอมิลยังคงความเป็นคนมองโลกในแง่ดีไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของน้องเอมิลนั้นจะไม่ได้ดูสวยสดใสเหมือนกับบุคลิกภายนอกก็ตาม I was in high school and I was like it felt like everyone was feeling, now the life starts and you should be grown up and do all those, start studying and stuff. But I didn't really feel like that at that time. I felt like I want to do more than just that. I want to see the world. And I heard about that people actually bike around the world. And I decided I will try this. And but then I was in an accident. I broke my spine. They did an operation on me. I can show it here. And then when I woke up, I couldn't move my leg, my right leg. So it was like really, I didn't know how life was going to be. I think that was the starting thing for me. I started to I realized how big and important this was for me. During that year, I was always like, oh, is this really the good idea? But I wanted to do the trip. And I was all the time struggling with my own fears. And then I realized that, because I had been so lucky that I can walk again, that I had to use this opportunity, because I met many people in hospital that were never going to walk again. So then I was like, I'm going to use this opportunity. I need to do what I want, like my dreams. If I don't, I will regret it forever, like this kind of feeling. And so the last trip was much about that. It was much about doing this physical journey across the world to show myself and also maybe other people that I can do this, I'm not weak. แต่สำหรับการปั่นจักรยานรอบโลกครั้งนี้เป้าหมายของน้องเอมิลไม่ได้อยู่ที่การพิสูจน์ตัวเองแต่เป็นการเรียนรู้โลกไปพร้อมๆกับเพื่อนร่วมทางคนสำคัญคนนี้โจฮานนาตัดสินใจร่วมปั่นจักรยานรอบโลกกับเอมิลโดยที่เธอเอง
ก็ไม่เคยเดินทางระยะยาวด้วยจักรยานมาก่อนเลย แต่ด้วยความที่เป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางแต่ทั้งคู่ตั้งใจอยากจะใช้ชีวิตระหว่างการเดินทางเพื่อเรียนรู้ชีวิตในโลกกว้างจากประสบการณ์ตรงชีวิตการเดินทางของทั้งคู่เลยออกจะเป็นแนวค่อยเป็นค่อยไปเหนื่อยก็พักเมื่อรู้สึกดีกับที่ไหนหรืออะไรทั้งคู่ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับมันนานๆอย่างเช่นการทำขนมปังที่เอเมลก็เพิ่งได้มาเรียนรู้และตกหลุมรักสัตว์ด้านนี้ก็บนถนนนี้เอง We need to put in some more wood because the heat is dying. Oh, wow, you look like Fred now. Oh my god. Ooh. Wow. We have the light. Is the light good? We're gonna do the sound check first. Yeah. It's, I think. It looks actually like a French bread. Yeah. I feel that this is my first step in becoming a what is it called? A baker. No? Are we ready? Let's all take a piece. Uno, dos, tres. Hardest? Well, the outside is hard, which is really nice. Are you happy? I'm really happy. Yeah. อร่อยมากค่ะงากรอบนอกนุ่มในแล้วอนาคตอะไรนะนักทำขนมปังมืออาชีพ และนอกจากการอบขนมปังคู่รักนักปั่นคู่นี้ก็ยังปลูกผักไว้กินบนหลังอานอีกด้วยโจฮานนาเล่าให้ฟังว่าตอนที่อยู่สวีเดนเธอเห็นคุณยายของเธอเพาะต้นอ่อนของถั่วอัลฟาฟาเป็นประจำพอได้ออกมาเดินทางครั้งนี้ทั้งคู่ต้องทำอาหารกินเองกับทุกมื้อเธอเลยคิดถึงต้นอ่อนของถั่วอัลฟาฟาของคุณยายเธอเลยลองเพาะดูบ้างการสามารถผลิตอาหารได้เองระหว่างการเดินทางนอกจากจะทำให้ทั้งคู่ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มากแล้วการเรียนรู้ที่จะพึ่งตัวเองและผลิตอาหารมาทำกับข้าวในแต่ละวันยังถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทั้งคู่โปรดปรานอย่างมากอีกด้วย And the thing that you're pumping is It's petrol. We use for cooking. It's always an adventure trying to explain to them why I need petrol for a car in a bottle. Like when I'm on a bike. ด้วยธรรมชาติของการเดินทางด้วยจักรยานพวกเขามักจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ห่างไกลตัวเมืองเอมิลและโจฮันนาได้เล่าให้ฟังถึงวิถีชีวิตบนสองล้อว่าพวกเขามักจะเริ่มวันกันสบายๆตื่นมาทำอาหารเช้ากินกาแฟแล้วค่อยเริ่มออกเดินทางพอตกเย็นก็หาที่กางเต็นท์เตรียมทำอาหารเย็นซึ่งทั้งคู่บอกว่าการได้กินอาหารดีๆหลังจากการปั่นจักรยานมาทั้งวันมันคือรางวัลชั้นเยี่ยม I guess we're gonna use some curry, some chili to satisfy your need of spice. We have some cinnamon as well. Maybe go for some kind of Indian feeling. I didn't really enjoy cooking so much before I met you. But now we're like, I think we both enjoy cooking and at least eating good. yeah. To me, I think maybe the cooking is more important than eating. I think it's nice to be outdoors eating. Yeah. อันนี้น้องเมลทำอาหารนะน่ากินมากเป็นแกงนะสูตรพิเศษของเมล หลังจากจบการเดินทางครั้งที่แล้วน้องเอมิลบอกว่าเขาจะกลับไปเรียนต่อแต่อนาคตก็มักจะเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากเสมอ I thought I would know what to do with my life. After like 6 months after I came home, I was like, I'm gonna do another bike trip. I realized that I was getting older. That you kind of like, this will be maybe the last shot to do something really big. So I decided I wanted to do a world around the world by bicycle. ถึงแม้ว่าตอนแรกน้องเอเมลจะวางแผนปั่นจักรยานรอบโลกตามลำพังแต่ก่อนออกเดินทางไม่นานโชคชะตาก็นำพาสาวคนนี้มาร่วมเดินทางด้วยอีกหนึ่งคน Difficult for you, like as a girl, like traveling a big trip like that. I can feel that I'm not as strong as you. I can feel that. But then it's a lot about your mind as well. I think I know I can do everything I want. That's how my parents like what they always told me when I was growing up. Like you can do everything. But of course, I know that I'm limited in one way. That I'm not gonna be as strong as him. But like if I want to do it, I can do it. ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเตรียมตัวกับการเดินทางมาพอสมควรแต่สภาพอากาศแบบสุดขั้วค
ของพื้นที่สุดขอบโลกที่ทั้งคู่เพิ่งเดินทางผ่านมานั้นก็เป็นเรื่องที่ทั้งคู่บอกว่าเกินความคาดหมายจริงๆ From you wake up until you go to bed, you have the wind in your face. Yeah, it's impossible to talk, and you get actually pain in your ears, and and it's so heavy. It's like biking uphill for a whole day, every day. After you've done something really hard and you made it, you feel free in a way. You feel like wow, you feel stronger. The human mind is always has like a balance. If you do hard things, the good things become so much better. That's why we can choose to live harder. That's why we can sleep in a tent when it's cold. And that's why maybe we are limited in eating the same things, that our body learns to enjoy other things more. Sometimes when I eat a fresh apple, you have an apple, you're like, wow, this is better than any candy I've had in my life. จากที่ได้คุยกันเรารู้สึกว่าทั้งเอเมลและโจฮันนามีมุมมองต่อการเดินทางที่น่าสนใจที่นักเดินทางอย่างเราฟังแล้วยังต้องหันกลับมามองตัวเองเลย People like humans have decided what is a sight to see. Like if you should go to this place to do that, or you should go to that place and do that. But it's so many other places you can go, and they are as beautiful and as cool to experience. Yeah, we can go trekking in the mountains here, but we're actually biking through the mountains. So for us, it's more about like when we stop, it's more about meeting the people and experience in another way, like it's our everyday life. I think for us, because it's such a long trip, it's not so much about the travel itself. It's more about like pitching the tent, reading a book in the evening. It doesn't have to be like, I have to enjoy the landscape so much all the time. You know, it's more about an everyday life. If you look into any travel catalog or any Lonely Planet, all they do is they're merchandising paradise. This paradise, as we exploit it, it becomes something different, like you say, like because if you have a beach with no humans and nothing, and then you start building a hotel, it expands so fast that you don't do the plumbing right, so all the shit is running down in the ocean and killing the corals. Or like it's so much about the money that we are hurting both people and the landscape. The other thing about it is like we're talking about like we want to experience the real thing, and there's like places where like come and look on minority people, go on a bus tour and look at minority people, so exotic, and then if the minority people, if they have a antenna to look on television, then you're like, the minority people have television, this is not real, this is not bush life, and then you're expecting it to be just like you want it, the paradise with that beach. But then you realize, there's 500 other fat European people on this beach, and then it's not so paradise. And then you move on to the next beach, and after a while, all beaches will be dirty, and all the minority people, they will be just like standing for being taken photos of. They're not living their own lives anymore. This kind of problem that we are expecting stuff that is not real. For us being on the bike, we don't have an image of what's genuine or not. Like whatever we meet, we will take in the landscape and the people as we come. We don't have like a prefix, like an image from a guidebook that tells us how it's supposed to be, and we get angry if it's not like that. We should travel in another way. Like if we travel from one place to another, people will build shops around there, and everything is designed perfectly to fit the tourists. The problem is that all the money is going into one little place, but if we travel like this, we will maybe have spent $1, spread $1 out to every little street vendor, or like if everyone spreads out this, tourism will be more sustainable. The people who live in a country don't have to change for the tourists. And also many tourists, not all, but many tourists are white European people or American, and it really feels like an uneven situation where they are coming with the money, and the people who live in a place who are actually like living there and they spend a life there, they have to change after the European white people. Like take a beach in Thailand or something like this. Why should they change their way of living, or why should they accept beer bottles on the beach and drunk teenagers everywhere? Why should they accept this when like it's their place where they have grown up, and like we build respect through another way of making tourism. I don't know. Problem is that with many companies, tourist companies, that they're not actually local, which means they don't really care because they can just move to the next paradise and rebuild their thing, and then in a few years they will go to the next place when they ruin first. So I think that's the problem, that
Yeah. when you let people from other countries come and control. Yeah. สำหรับโจฮันนาและเอเมล การท่องเที่ยวดูจะไม่ใช่แค่การไปพักผ่อนแต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตมันคือการเรียนรู้ที่มีคุณค่าไม่ต่างจากการเรียนในระบบเลย We are doing a study, like, but it's not a university study. But I think in our society today, university studies sitting on the highest hierarchy of, like that would be knowledge, but it's not true. The university and this kind of idea of studying is like it's like many hundred years old. Why would we still study in the same way that we did 100 years ago? So I think that what we are doing is also the same level of knowledge. You cannot compare it. If you've never been to Argentina and you're like, oh, they drink mate, it's this kind of drink that is made from this and this and this. But for us, we know, oh, it's a cultural thing. And we were with a truck driver who had a rifle under his seat and was shooting foxes and was drinking mate. And like, you know, being there and doing that, then we know the cultural significance of the mate. You cannot do that by reading about it. So it's like you can have the same knowledge, knowing, but it's a different sides of the same coin. Like maybe that's the only problem. You cannot write, oh, I've been traveling around the world, and you will get a job from that. But maybe that's the next question: is life all about getting the job? Yeah, is it? Like I don't know if it is about that. การเดินทางบนหลังอานของทั้งคู่มันคือการได้ออกไปเรียนรู้โลกกว้างจากประสบการณ์ตรงซึ่งมันก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนแต่จะมีสักกี่คนที่กล้าลงมือทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง For me, it's like listen only to the people that will encourage you. Just give it a go. Like, try it out, and you will see what happens. Like, maybe it won't be the way you want it to be. Like, maybe it's not fun, or maybe it's too hard, or whatever. But at least you tried. So you just give it a go and see what happens. I think that's what I would. ต้องขอบคุณบทสนทนาดีๆจากเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ของเราทั้งสองคนที่ทำให้วันธรรมดาในเมืองเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและแง่คิดที่น่าสนใจเช้านี้พวกเราตื่นมาพร้อมอากาศที่สดชื่นแต่น่าเสียดายที่วันนี้เอเมลและโจฮันนาจะต้องออกเดินทางต่อเต็นท์สีแดงสดใสหลังนี้ทั้งคู่เรียกมันว่าบ้านเท่าที่เราแอบดูบ้านของทั้งสองคนถึงแม้จะไม่มีพื้นที่กว้างขวางแต่ก็กระทัดรัดพอจะเก็บข้าวของสัมภาระที่ทั้งคู่พกมาได้พอดีทั้งคู่บอกว่าข้าวของที่มีตอนนี้ก็ยังถือว่าเยอะไปน้ำหนักกว่า20กิโลบนหลังอานดูจะไม่มากมายแต่ถ้าต้องปั่นขึ้นเขาหรือต้านลมแรงน้ำหนักแค่1กิโลกรัมก็มีผลอย่างมากต่อความเหนื่อยล้าทั้งคู่เลยพยายามจะพกพาของเท่าที่จำเป็นเท่านั้น How many clothes do you have again? I have 2 of each. More or less. Okay, underwear I have a few more. And a few more socks, but otherwise it's kind of 2. So like all my clothes fit in this one. How the girl stuff like cream and things like that? No, not at all. And how was your back now? Like when you bike, still hurt sometimes? My back, Yeah. I get pain like after a long day on the bike, but it's not like it's dangerous. Or it's more like you have to just get used to it. I guess. I think I have gotten used to my kind of pain, like how I feel it. So I'm not so scared anymore because a lot pain is a lot about this, like being scared. Like if you're afraid that your pain, oh, will it get worse? Then it feels a lot stronger. But when you are aware that the pain is only a feeling and it's not dangerous for you, you won't die, you know. Then you can handle the pain in another way. I feel that's what I've learned. You just live with it, but it's not the end of the world. You ready to go? Yes. เอมิลและโจฮันนาต้องออกเดินทางต่อไปยังเส้นทางที่พวกเขาเองจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะนำพาไปที่ไหนบ้างเพียงแต่รู้ว่าอีก3 ปีพวกเขาจะปั่นกลับไปที่สวีเดนแต่สำหรับเส้นทางระหว่างการเดินทางนั้นทั้งคู่ขอปล่อยให้ชีวิตในแต่ละวันของการเดินทางเป็นตัวกำหนดเองสำหรับพวกเราแล้วการได้มาเจอเอมิลและโจฮันนาครั้งนี้นำพามามากกว่าความอบอุ่นและเสียงหัวเราะแต่การได้มาฟังความคิดและเรื่องราวชีวิตนักเดินทางคนอื่นก็ทำให้เราได้เรียนรู้และเปิดมุมมองต่อเรื่องต่างๆที่เราเองก็ไม่เคยคิดถึงมาก่อน So nice. Oh, it is really nice. Oh, really nice to meet you.
really inspiring. See ya Peter Peel การโบกมือลามักจะทำให้เรารู้สึกใจหายเสมอ แต่การเดินทางก็คือชีวิต มีพบก็ต้องมีจาก ทุกคนล้วนต้องเดินทางต่อไปบนเส้นทางของตัวเอง เราก็เพียงแต่ขอให้การเดินทางของเอเมลและโจฮานนานั้นมีแต่เรื่องราวดีๆ และหวังว่าเส้นทางชีวิตของพวกเราคงจะได้พาเรามาเจอกันอีกในอนาคต ตามมาส่งน้องนะคะค่ะ เราก็เตรียมเก็บเต็นท์ออกเดินทางต่อไปให้ถึงสุดขอบโลกเหมือนกันนะคุณผู้ชม จากเมืองเซโรคาสติโยเรามุ่งหน้าต่อไปที่เมืองปูเอโตอิบาเนสและขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามไปที่เมืองชิลีชิโกเพื่อรอเดินทางข้ามไปที่ประเทศอาร์เจนตินาในวันพรุ่งนี้ใกล้จะถึงสุดขอบโลกเข้ามาทุกทีอีกแค่ไม่กี่เมืองเท่านั้นนะคะเราก็จะไปถึงอูชัวยาแล้วพวกเราตั้งใจจะมานอนค้างกันที่เมืองชิลีชิโกเมืองริมชายแดนระหว่างชิลีและอาร์เจนตินากัน1 คืนเพื่อพรุ่งนี้เราจะได้เดินทางสู่ประเทศสุดท้ายของการเดินทางไปสุดขอบโลกความหนาวเย็นของสภาพอากาศทำให้เรารู้สึกเลยว่าสุดขอบโลกน่าจะอยู่ไม่ไกลแล้วจริงๆสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปชายแดนนะคะที่จะยังไปยังเมืองโลสแอนติโกสของฝั่งอาร์เจนตินานะ จากที่เมื่อคืนพวกเรามาถึงเมืองชิลีชิโกกันตอนดึกเช้านี้เราก็ต้องรีบออกเดินทางเพื่อข้ามพรมแดนไปสู่ประเทศอาร์เจนตินาประเทศที่ 5 และประเทศสุดท้ายของการเดินทางเป้าหมายต่อไปของการเดินทางของเราอยู่ที่เมืองทางตอนใต้ของดินแดนปาตาโกเนียในฝั่งอาร์เจนตินาเมืองที่เป็นบ้านของความสวยงามของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ของดินแดนในแถบขั้วโลกที่หนาวเย็นนั่นก็คือทานน้ำแข็งปริโตโมเรโนทานน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่าเมืองหลวงของประเทศอย่างบูเอโนสไอเรสไปค่ะเสบียงพร้อมนะคะเดี๋ยวต้องเดินทางไป12 ชั่วโมงไปที่เอลชาเตนนะแล้วก็จากเอลชาเตนต่อรถไปอีก3 ชั่วโมงไปอุคาลาฟาเต้นะได้นอนบนรถอีกแล้วตอนนี้หลิวกับขิมนี่แบบว่าชินแล้วค่ะกับการนอนบนรถเพราะว่าทางปาตาโกเนียมันยาวมากนะคะจะนั่งรถทีนึงก็10 กว่าชั่วโมงขึ้นไปนะปะชินด้วยความที่ปาตาโกเนียนั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่กลับมีผู้คนอยู่น้อยนิดเมืองแต่ละเมืองนั้นก็เลยอยู่ห่างกันเป็นหลักร้อยจนไปถึงเกือบ1,000 กิโลเมตรแต่จะว่าไปแล้วก็คงเป็นเพราะความห่างไกลไร้ผู้คนแบบนี้นี่แหละที่เป็นเสน่ห์ของดินแดนปาตาโกเนียหลังจากนั่งหลับบนรถกันมาครึ่งค่อนวันพวกเราก็เดินทางมาถึงเมืองเอลคาลาฟาเต้เมืองปาตาโกเนียตอนใต้ของประเทศอาร์เจนตินาที่มีกลิ่นอายความเป็นยุโรปอยู่ทุกซอกมุมเมืองที่อยู่บนดินแดนอันห่างไกลแต่หันไปทางไหนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและบริษัททัวร์และเมืองเล็กๆแห่งนี้เนี่ยแหละที่เป็นบ้านของทานน้ำแข็งขนาดใหญ่ปริโตโมเรโนความยิ่งใหญ่และสวยงามของธรรมชาติที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายๆคนรวมถึงเราทั้ง2 คนให้เดินทางมาที่นี่เฮ้ยอาทันสวยมากเลยอ่ะก้อนนั้นอ่ะเหมือนเพชรเลยอ่ะนี่ที่ว้าวคือตอนนี้นะคะเราสวนทางกับทุกคนนะคะแต่ไม่มีใครเป็นเพื่อนร่วมทางกับเราเลยนะ